Нарӑс уйӑхӗн 4-мӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери рак чирӗпе кӗрешмелли кун. Паян республикӑри онкологи диспансерӗнче регионсен хушшинчи «Эпир пӗрле пултаратпӑр» форум иртрӗ. Шыҫӑ чирне темиҫе ӗмӗр каялла Египетра тупса палӑртнӑ. Канцер ята Гиппократ панӑ пулнӑ. Римра вара ӑна латин чӗлхине рак тесе куҫарнӑ. Ҫакӑнтан пуҫланнӑ та ӗнтӗ ҫак кӑшлакан чирӗн ячӗ. Паян ҫак чирпе ҫулталӑкне 6 миллиона яхӑн ҫын чирлет. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн организацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ракпа чирлекенсен хушшинче вилекенсен шучӗ 2035 ҫул тӗлне 24 миллиона ҫитме пултарать. Медицина та пӗр вырӑнта тӑмасть. Шыҫӑсене вӑхӑтра асӑрхасан ӑна вӑхӑтра сиплеме май пур иккен. Ҫынсем нумай чӑтаҫҫӗ, больницӑна килмеҫҫӗ. Ыратма тытӑнсан кӑна килеҫҫӗ. Чи пӗрремӗш симптомсем те пӗр ӗнтӗ, вӗсем мӗнлесем? Мӗнле те пулин тӳрленмен сурансем пулаҫҫӗ. Енчен те ҫыннӑн ик эрне хушшинче суран тӳрленмерӗ пулсан, пур ҫынсен те тӳрех килмелле больницӑна. Чи малтанах ӗнтӗ вӑл районный больницӑсем. Район больницинче кашни районта онкологсем пур, вӗсем пӑхаҫҫӗ и кайран пирӗн пата кайран ярса параҫҫӗ больницӑна. Унсӑр пуҫне тӳрех пирӗн больницӑна килме пулать. Кунта пирӗн патра врачсем йышӑнаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ. Тӗрлӗрен диагностический мероприятисем те пӗринче вырӑсла назначать тӑваҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре ракпа чирлекенсене психологи пулӑшӑвӗ пани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри онкологи диспансерӗ ҫумӗнче «Пурнӑҫ парнеле» ятпа пулӑшу центрӗ те ӗҫлет. Кунтан те пациентсем ҫеҫ мар, ҫывӑх ҫыннисем те килме пултараҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, рак чирӗн 43 процентне шала кайиччен сыватма май пур. Чи малтанах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла, эрех-сӑрапа иртӗхмелле мар, пирус туртма юрамасть. Унсӑр пуҫне паха апат-ҫимӗҫ ҫимелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Расиль Мухаметов.